un charme ensorceleur, créature redoutée ou vénérée, Mami Wata est une sirène qui nous vient d'Afrique, de l'Ouest, du Centre et du Sud. Son nom signifie la mer des eaux, de la déformation de l'anglais Mother Water. On dit que sa légende a commencé au XVe siècle, lorsque les colons ont débarqué sur les côtes africaines. Elle aurait été introduite par les récits des marins et par les sculptures qui ornaient l'avant des navires, qui représentaient très souvent une sirène. Cette déesse hybride, mi-femme, mi-poisson, libre et autoritaire, est d'une grande beauté, à ce qu'il paraît. Elle possède une longue chevelure sombre, parfois bouclée ou crépue. Elle est représentée arborant de magnifiques bijoux ou un serpent autour du cou. Ses couleurs de prédilection sont le rouge et le blanc. On raconte qu'elle se coiffe avec un peigne en or tout en s'admirant devant son miroir. Si un étranger passant par là l'aperçoit sur la rivière et s'arrête pour l'observer, elle prend la fuite, abandonnant ses affaires sans se retourner. Si l'intrus décide de s'en emparer, quelque temps après, il la voit en songe. Elle lui demande non seulement de lui rendre ce qu'il lui a pris, mais aussi de lui jurer fidélité sexuellement. Cette divinité au fort caractère possède de puissants pouvoirs. Alors si l'homme répond négativement à sa demande, lui et ses proches connaîtront la pauvreté et la maladie. Mais si au contraire il accepte, la santé et une grande richesse l'attendent. D'après la légende, il paraît que Mami Wata enlèverait des adeptes, des pêcheurs ou des gens au hasard, alors qu'ils nagent ou qu'ils sont en bateau. Elle les emmènerait dans son royaume sous l'eau ou dans le monde des esprits. Si par chance ils sont libérés, ceux-ci reviendraient avec une nouvelle spiritualité. S'il est vrai que cet esprit de l'eau se manifeste la plupart du temps sous la forme d'une sirène, c'est dans la peau d'une vraie femme que parfois elle déambule à la nuit tombée au cœur des grandes villes africaines. Belle et envoûtante, elle entraînerait les hommes qui croisent sa route dans la folie.
légende ou pas, Mami Wata a beaucoup d'adeptes. Au Togo et au Bénin par exemple, ils honorent cette déesse à travers un culte appelé Vodun. Ce culte permettrait d'obtenir la protection de Mami Wata, mais aussi la santé, la prospérité, la gloire, la richesse et bien d'autres choses. Bien sûr, pour espérer tous ces bienfaits, dévouement et fidélité à cette divinité sont de mise. La créature est connue dans différents coins d'Afrique et d'Amérique du Nord et du Sud, mais aussi dans la Caraïbe. Au Suriname, on la surnomme Watra Mama. À Grenade, Mamadjo. Au Brésil, Yemaya. En Guadeloupe et Martinique, Mamandlou. Située à une vingtaine de kilomètres de la ville de Djan, dans la région de l'ouest du Cameroun, un site porte son nom. C'est une cascade de 82 mètres de hauteur, au cœur d'une forêt sacrée où il est interdit de chasser. D'après la légende, Mami Wata exaucerait les vœux des visiteurs qui se laveraient dans l'eau de la chute. Il y a une vingtaine d'années de cela, un homme et sa femme sont venus d'Italie, en touriste pour visiter quelques sites dans le département de la Ménois. Lorsqu'ils arrivent dans cette contrée de Fongo-Tongo, ces derniers demandent au chef du village son accord pour explorer le site. Celui-ci accepte. Après plusieurs années de tentatives pour avoir un enfant, le couple n'avait toujours pas réussi à réaliser ce rêve. Alors, dans un dernier espoir d'y parvenir, durant 3 jours, dans l'eau de la chute, la femme reçoit des bains sacrés avec l'aide des autorités traditionnelles du village. 3 mois après leur retour en Italie, la femme est enceinte. Quelques mois plus tard, elle met au monde des jumelles. Son mari s'empresse d'annoncer la bonne nouvelle au chef du village. Suite à cette histoire, on nomma ce lieu la chute de Mami Wata.